Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ animittaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭho hoti puna gehaṃ na gahati. Sabbaṃ phāsukhaṃ pagāgahunaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ animittaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭho hoti puna gehaṃ na gahati. Sabbaṃ phāsukhaṃ pagāgahunaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Itihimasmiṃ sati idaṃ hoti mātā supatā idaṃ uppajjati yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavaṃ bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃvattati. Evametassa kevalaṃ tassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa atthassa kiṃ āvappayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Itihimasmiṃ sati idaṃ na hoti imassa nirodhā idaṃ nirujjhati yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalaṃ tassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa atthassa kiṃ āvappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ āveti. Itihimasmiṃ sati idaṃ hoti imassa supatā idaṃ uppajjati imasmiṃ sati idaṃ na hoti imassa nirodhā idaṃ nirujjhati yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavaṃ bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃvattati. Supatassa saṃvattati. Evametassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesa virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalaṃ tassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa vidhūparaṃ tiṭṭhati mārasenāsevī ubhāso vā paṇḍarīkaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo, anantarapaccayo, upanītarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādivanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Sayāno bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse buddho vipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhemoghataraṃ nāgarājāṃ sabbaṃ hotisamāgamo, saha sabbehi saṅgahena samippabhūsaṅgamo. Sabbeheva samādahetha sabbe kumbhaṇḍe satthavān sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājā ratā sucittā so siriyaṃpi jayaṃ upādi, satiṃ dhammo na jayaṃ upādi, santo ve sāmi bhū. Nābhañca tuyye paṭhavī ca tuyye vāyaṃ samuddassā sadā hu tuyye. Tato ho ve tuyyātayaṃ vadanti satiṃ dhammo asatiṃ rājā. Arahaṃ bhiyyo na jayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ jharaṇaṃ dibbūpasamanaṃ maggaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Jinapaññāyaraṇāni buddhaṃ buddhāyaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinapaññāyaraṇāni dhammaṃ dhammāyaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinapaññāyaraṇāni saṅghaṃ saṅghāyaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsārasaṃsāvīsaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbā te phāsukā pakā gahaguṇā visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsārasaṃsāvīsaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbā te phāsukā pakā gahaguṇā visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Itimā samijjhati, idaṃ hoti mātā supatā, idaṃ uppajjati yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, atthāpi no chayanuppapannattha atthassa kaṅkhā vippayanti sampāyato pajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ assāti idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati, yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā nirujjhati. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, atthāpi no chayanuppapannattha atthassa kaṅkhā vippayanti sampāyato khayapaccayānaṃ āveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa supatā idaṃ uppajjati, imasmiṃ assāti idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā sambhavanti. Upāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesā virāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā nirujjhati. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, atthāpi no chayanuppapannattha vidhūparaṃ tiṭṭhati mārasenāsavo passaṃva paṭighasaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayā, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse buddho vipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko Pasaraṃ veditabbo viññūhīti. Suppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujuppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyappaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcippaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhemoghataraṃ nāgarājāṃ sabbaṃ pāpaggaho, saraṇaṃ pāleti saṅghasīlena sabbamhi bhūtasaṅgamo. Sabbe vāsamantetaṃ sabbe kumbhīraṃ dassanaṃ saddhaṃ saddhammaviññāya siyā hoti na pāpiyo. Siyā tividhaṃ saraṇaṃ suciraṃ dosariyampi siyā uppādi saraṇaṃ dhammo na siyā uppādi saṅgho vessāmi bhūtiyāti. Nabhaṃsa dūre paṭhaviṃ ca dūre bāhyaṃ samuddaṃ sadā hotu ye. Tato ve dūratehaṃ vadati tiriṃsa dhammo attariṃsa rājā. Arahaṃ abhiññānaseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanamaraṃ maggaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Jinaṃ ratanaṃ buddhaṃ buddharatanaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinaṃ ratanaṃ dhammaṃ dhammaratanaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinaṃ ratanaṃ saṅghaṃ saṅgharatanaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsārasaṃsāvitaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbāde phāsukapakāgāhunā visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsārasaṃsāvitaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbāde phāsukapakāgāhunā visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Idamātmī sati idaṃ hoti mātā supatā idaṃ uppajjati yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃvahanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā dhāpino jhiyano brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgavappayanti sabbāyato pajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ assāti idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati, yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, Bandhanirodha, vedanānirodho, vedanānirodhā, taṇhānirodho, taṇhānirodhā, upādānanirodho, upādānanirodhā, bhavanirodho, bhavanirodhā, jātinirodho, jātinirodhā, jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā atthāpino jayānappaṇānassa atthassa kiṃ āvappayanti sappāyato khayapaccayena āveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa suppatā idaṃ uppajjati, imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā sambhavati. Suppāyāsā sambhavati. Evaṃ me tassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā atthāpino jayānappaṇānassa vidhūparaṃ tiṭṭhati mārasenāsavo passavā manalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayappaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo-ti. Sayaṇo bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse buddho vipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe hoti samāgamo, saṇhāhi pāṇehi saṅghanti na cha me bāhusangamo. Sabbe heva samādahetha sabbe kuvetha sattvaṃ sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājarattā sucittā so siriyaṃpi jayaṃ upādi, saṭṭhete dhammo na jayaṃ upādi, santo āvesāpi bhaveyyāti. Nabhaṃ ca tuyhe paṭhavī ca tuyhe vāyaṃ samuddaṃ sadā hotu ye. Tato have tuyhaṃ dehaṃ vadati tariṃ ca dhammo atariṃ ca rājā. saraṇaṃ dibhuvatamāramagghaṃ duggataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Ciṇāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi tiyāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.